Campaign for Just and Fair Delimitation JFD na census boycott tawgani haiduna Laothoklagani Khongjang gi Makha Taba oina Hayeng khwairamban kaithel da Meeyamgi Oiba Meepham Pangthoklaba Kari karamba akanba Khongjang sangsingadage haibadu Laothoklagani haina lupasigi convener Jitendra Ningombana phongdorakli Hiramasi matang dangasi wangkai angom laikai da leiba Wall United Youth Club ta pangthokiba paugi Meepham amada Jitendra Ningombana phongdokibada state asida census tawdringai mamangda NRC hana tawgani haiba lengak asina lautho haiduna JFD amadi miyamna changsiliba Khongjang asigi paukum Manipur lengak India lengak amadi census department na ngasi fawba piba ngamdana leidi mari leina ba khuding mag na miyamna pamliba asigi paukum piba ngamdrabana numidang pung 3 tagi 9 fawba lamna masigi mafum kayada maira rally chatuna census tawdringai NRC hana update tawgadabani haiba kholau kaya galoina na Khongjang sangsilagani Hayeng su khwairamban kaithel da Meeyamgi Meepham ama Pangthoklaba matung kari karamba akanba Khongjang sangsingani haiba Meeyam hopna khanaraba matung Laothoklagani Isagi ithaudangni khanduna census ki thabak yawgadoriba enumerator amadi supervisor singnasu tungi mirol gi khanduna thabak asi yawbiganu hayengdagi mobile application gi khuthangda hogadoriba self enumeration gi thabak asida ching amadi tampakta lediba yelho furup singi Meeyamna thabak asi tawbiganu haina su appeal tawki Pung 3 tagina pung 9 fawgi manungda leibiriba makai khudimukta lei maira gi oiba khongchat chatpiu haiduna akoi ahan bada Manipur miyamda la akoi pawgi tamjari loina hairiba maira gi khongchat asida akoina pamjariba census se masi sigi matang da kan baput lawbiu haiboduni akoina thamjari se aduga loina na ani subada leiriba Imphal gi bot singamadi tamdale riba district khuding maki DC office singa leibiriba lamlam gi lekai gi akoi gi organization aduga association pumna mangna akoi census se akoi gi tawba yaro hebigi chapchaba wakalon purakanda takchin khongchat chatpiu haibase akoi thamjari loina na ahum subada leiriba phibum masida lekai da leibiriba khang haireba wakalon idea putopang mayam amna umna tane ne harga census tawrakani haibagi sangchalibu Khongjang sida thingbo oina anauba amadi ariba pamai puthokpiraga kogi masi sanction view thingbiu oiba pose thamjabani